Yes guys, apni khan ke updates ekta kuntu sister Kerala te muri jaise kola khobor olop updates dibo karne ahi ase etu koina janai di ase. Video ending tak sabo karne etu tu humble request, especially Naga manu khan, sa manu khan ke apni khan ke request kura janai di ase. Etia tai khan laga civil societies khan para bi etu application ekta moikhan ke pohonchai dise ki viewers khan opor te aro Naga manu khan dikhibo karne bishi dukh situation te ase koina huni ase, like hospital te etia age te koa nisna medical college te jaro tate para ola nai aro police khan logot te bi etu case opor te takhan etu sob details pabo lage koina takhan etu fight kuri try kuri ase. But the thing is that bishi mon dukh kotha toh ki happen kuri ase koile toh, mane moikhan enika bhal manu khan birabo karne toh poisa eman najai. Hoile bi dead body air ekta te lui jabo karne toh Kerala para toh ekta jaga te pongjibo, ekta jaga para toh mane Nagaland te Guwahati te pongjibo karne toh lamba chora kotha ekta ase. So tate la charges toh bishi heavy hoi ase. Tate boha manu khan, Naga manu khan, chokra chokri khan niju bhabna kuri na bishi madad kuri ase ki 100, 200 enika niju hajira kurina thaka manu khan ase. Hoile bi etu para toh etu jabo laga jaga te na pongja la bishi mon dukh ekta ami khan opor te etu pongjai di ase. Yate Society for Naga Students Welfare Kerala koi kena yate takhan application ekta takhan para likhi kena takhan la page te likhi na dia la information short para ami khan ke koi di ase. Dear friends and family of SNSKWK koina, I hope you are doing well. As write this, we convey the news of the passing of dear daughter, late Phingam, daughter of Mr. John from Longlam village, Tizit, Mon district, Nagaland. Etu bishi manu comment te age te moi video bona time te etu bi huti thakise ki tai tu ki manu ase aru kot jaga laga ase, etu bishi hutise. Ami khan ke clear kuri di ase, Longlam village laga ase tai tu, aru Longlam tu Tizit laga area te thake, aru Tizit tu Mon district laga under laga etu sub district ekta ase koina ami khan opor te etu bi janai di ase. Etu karne viewers khan yate kiman sai ase, moi sob napuri thakibo, ami khan ke screen te dikhai di ase. Tahan la leaders khan alag alag manu call kuri kena moi ke etu updates madad mangi ase. Bishi tension te etia ami khan screen te dikha nisna etu hospital bahar te moikhan Naga chokra chokri khan, youth khan bishi jama kuri kena etu dead body etia bi dikhibo para nai, etu olabo karne tu mane tahan rukhi ase. Aru kunuba tu kam phak kuri kena police station te etu opor te etu details pabo lage koina etu ke fight kuribole ja manu khan bi bishi ase. Etu karne tu moi even contact number takhan kuntu page te etia likhi na di ase, etu tu screen te bi dikhai di ase, at the same time description te bi moi etu di di ase. Apni khan NGOs khan hobi, civil societies khan or moikhan la government la side para bi etu justice pabo karne muri ja manu ki reason ase behind that very incident, kiba ekta situation toh thakibole ase. To moikhan Naga manu muri jaise koile toh any dusra jaga ekta ase koina toh bhoi para eku kotha nakuri kena he enika bishi din hodai sal enika mane life jai dia toh bishi dikhi na ahi ase. Etu karne toh nitu jaga hobi, dusra jaga hobi, India he ase, moikhan la country bitor la he kotha ase. Etu karne law hisab te fight kurina etu ke tu justice pabo karne toh moikhan sob manu eki logot te cooperate kurile hobo koina janai di ase. Aru etu updates ekta apni khan ke request kuri ase, humbly request kuri ase. Account number moi details khan toh description te likhi di ase. Tai laga he uncle or cousin, bro ekta ase koi ase, Kerala te thaka laga. Tai la account number di ase. Nichu kiman pari ase, etu sister la dead body toh tai la family khan la osor te pongjai dibo karne aru Nagaland te pongjibo karne toh apni khan la madad bishi laga jaga te hoise koi kena viewers khan opor te etu madad manga la video ekta banai di ase. Thank you so much for watching. Aru etu updates toh, etu toh developing story hobo. Ahibole updates bi etu kinia hoi ase, situation kinia jai ase, aru police khan ki koi ase, etu la pura updates dibo. Aru YouTubers khan kiman manu sai ase or media khan sai thakise koile bi, enika la situation toh moikhan bi fight kurile bishi bhal ase. Nohoile toh ahibole near future te moikhan la youngsters khan etu opor te trouble aru bishi manu life jabole manu para hisab nakura jaga te pongjibole ase koina viewers khan opor te etu bi add kuri di ase. Thank you so much once again for watching. May God bless you all and see you in next video.